Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyirciler, Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi, selâmı üzeriñizde olsun. Bugün de kene de bizim işte Ne içün acaba degen rubrikamıznen berabermiz ve sizden kelgen suallerge suallerge cevap bermege tırışamız. Mına, bugün de sizden kelgen böyle bir meraqlı bir sual bar. Soraylar ki, Ne içün aqşam üstü mezarlıqnıñ yanında keçkende amin yapmağa mümkün degil? Muhterem ve aziz cemaat, epimiz bu dünyada musafirmiz, epimiz Allahtan keldik, epimiz mutlaqa Oğa qaytacaqmız. Ve bilemiz ki, yani, böyle baqqan vaqıt bir yüz yıl soñ hiç birimiz bu dünyada olmaycaqmız. Epimiz öte dünyağa ketişecekmiz. Ve biz musulmanlar olaraq inanamız ki, kerçekten ölüm degen şey bir yaşayıştan başqa bir yaşayışqa keçiştir ve kim bu dünyadan endi ketken olsa, onlar endi hiç bir şeylerge, ne mallarğa, ne mülklerge, ne başqa bir şeylerge, Bir tek Allahu Taalânıñ rahmetine bizim dualarımızğa muhtaclar. Bizim dualarımız onlar içün bir selâmdır. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem er vaqıt bizlerge bunı ögretkendir ki, mezarlığın yanında keçkeniz vaqıt ya da mezarlıqta kerçekten de onlarğa selâm beriñiz, aytıñız, işte selâm, Allahu Taalânıñ rahmeti siziñ üzeriñizde olsun, biz de siziñ arqañızdan kelemiz dep aytıñız dep buyurğan Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kerçekten de bizim dualarımız onlar içün bir yardımdır, sanki bir Qol, el uzatamız, bir selâmdır, selâmlarımızı qabul ve maqbul eylesin. Eñ güzel dualar, tabiy ki, eñ güzel dua, namazdır. Namazda er vaqıt Rabbena atina fid-dunya hasanetev degen bir dua oquna bilesiñiz. Anda da aytıla, dey ki, Ya Rabbim, em meni, em de ana-babamı bağışla degen şey. Kerçekten de keçmişlerimizni hiç bir vaqıt unutmaycaqmız. Bizim mında, bu dünyada, işte, bu halda olmamız içün olar qoldan kelgenlerini yapqanlardır. Biz de onlarnıñ arqasından bir hayırlı evlât olaraq dua etmemiz kerek. Çünki adam bu dünyadan köçkenden soñ, eger arqasında hayırlı bir evlât taşlağan olsa, o zaman da onıñ yapqanı işler o adamın da amel defterine yazıla, amel defteri qapanılmay. Onıñ içün er fırsatta biz onlar içün dualar etmek kerekmiz. Endi mezarlıqta keçkeniz vaqıt, işte aqşam saatinde, tabi, bununla alâqalı bir tarihçe bar, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mezarlıqta dua etmekni eñ başta yasaq etken edi. Ondan soñra da tam tersi dedi ki, barıñız mezarlıqqa, çünki sizge ölümni tüşündirir, eñ soñ keteceğiñiz yeri tüşündirir, dep Peyğamberimiz tavsiye etkendir. Ve baqqanıñız vaqıt da aqşam degen şey degil. Onıñ içün onlar içün er vaqıt dua etmek kerekmiz. Tabi ki, eski vaqıtlerden beri işte baqqanıñız vaqıt işte aqşam saatinde adamlar mezarlığın yanında qorqalar, belkim onen bağlıdır bu mesele. Amma er vaqıt aytamız ki, Asıl olğan endi keçingen adamlardan, ölgen adamlardan qorqmaq degil, tam tersi, canlı adamlardan adam qorqması kerek. Onıñ içün bir mahsurı yoqtır. İşte, mezarlıqqa doğru namaz qılmağance, alıp da qolları köterip, keçmişlerimiz içün amin etmek, yani dua etmek er vaqıt güzel olur, kerçekten de güzel bir amel olur. Onıñ içün, işte, onıñ bir vaqtı, saatı yoqtır. Allahu Teala, işte, dualarnı geceniñ soñ vaqtında qabul etkenine de Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadisleri bar. O bereketli vaqıtları da qullanmaq kerekmiz. Er daim onlar içün dua etmek kerekmiz ki, Allahu Teala onlarnıñ mekânlarını cennet eylesin inşallah. Onlar da bizlerden razı olsun. Sağ oluñız.